Gugikinya gutuka muthenya wa mbere wa mugururio wa gwethana na aria matahingitie mawatho ma barabara, ngari iria irahingitie mawatho maya no irathiaga na mbere na gukua athii. Madereva wetu na conductors hawata take advantage ama watikiwa advantage na wale askari wako kwa barabara kama gari iko na kila kitu. Kwa hivyo kwetu sisi tutafanya kazi vile tunafaa kufanya bila kusubuliwa. Ene ngari ici makiuga matiranyitanira kwaga kuruta wira, kuona ni mahuthirite ihinda iraya gutigirira ni mahingia mitaratara yothe iria irendekana. Tulisema lazima tuende kwa barabara na tunajua ya kwamba serikali iko nyuma yetu. Kwa hivyo kama kuna threat ama kama kuna vijana ambao watapinga conductors ama dereva wetu, watatolewa kwa barabara ama kwa stages na serikali. Athii magikenerera mogaruruku maya, kuona riu gukuo ni matatu gutire na githagathago na inegene. Kutakuwa na congestion ya watu kusimama ovyo ovyo, and then plus also the safety of the seat belt, it's still okay and we are grateful. Umuthi Mihang'o ironeka ta yambiriirie gucokereria ona gutwika kuri na athii moimana ihinda iritu mathaa ma rucini. Minister wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'i ni arutite mukana kuri aria mari na marua no makaga kuhingia wira wao wa gukua muingi. Because you know when you are licensed, you are not licensed to blackmail people. You are licensed to do a business, and if you are doing business on the basis of blackmail, you cannot continue doing business. Matiang'i hamwe na Minister wa Ukuui James Masharia mugite megutigirira ruhonge ruru ni rwa rungara na gutire mundu ukuoherwo Birigiceni ino. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Jihia.